Khulumkha ang Surabhee'S te tini beleno nangkukma topic no te ang video no ma khalaikya tangai hinke jotono shaiman thung tabuk present situation chini tamongi tong but aboni sakang ang je social media use khai tongnai Facebook Instagram use khai tongnai borok rokno ang koyo o video no viral khlaidi norok jeshik mansak jotono post khlaidi share khlaidi WhatsApp je use khai tongnai bong nang sanai je contact list nong ni number tongbayo jotono no forward khlaidi te borok no shadi bong ni dol no bong ni je contact list tongnai shinijak borok no jotono no forward khlaidi hine ge Facebook o messenger tongo messenger o bonong ni je friend list tongmani borok no bo friend list ni je borok tong jotono no messenger te norok send khlaidi te bong no request khlaidi obono forward khlaidi hine nke je agotla tongnai rok jotono no je para tongnai nong ni jaiti rok no dara monai songno ba ama babu jodi para tong hanga ke bongno send khlaidi te okra rok no nana thagu song jotono no phunuk din chadi tanga hinke joto borok no okogno tei chaimana ni nang khatabuk nok sain mang khanang tom kongno saitong corona virus je tabuk kirima singsa ngai publico tamnai berai tongo nun chasiwana borok ni sagok bisingo habui abo bisa kirima singsa abo joto borok no saimana ni nango especially Tripura o ang thangman mason phaimani an thagu thuiman bagi ang masok paikha angke 13 din ni yagulo 13 din rok pai ang kifilna ni Mumbai o hni tongmani but mia ani flight tongmani ang cancel ma khlairika obono wan shugui je coronavirus abo asi kirima singsa ngai tongo bufrus habo bo borok tei guri tongkha abo jeng saimaya te ang Agartalaw abon bagi ang mashaw tang hingke Agartalaw ang thangman sapta rogo bunungjak borok kobangma no lamao himi tongkho te je jaga borok kobangma a jaga no berai tonglai kho dol rok bai malayo party thanglayo enjoy khlai tongkho borok mo tabuk party khlainani enjoy khlainani joraliya obone seriously nana nangsinai government je jaga sajak coronavirus asake kirima singsa virus abo jese ke pano soloimano borok ni hoite te kaisa borok ni besago soloimano belai no klaya bo solonani ke abono solorinani ta solotung hnei chesta chang khlaile mani angkha nogo tongnani abo government jengno step jengno saka nogo tongdi hnei but o jaga o Tripura o takphana ang nugya kho je borok ro follow khai tongo hnei abon bagena specially ang video ma khlaika jete joto borok no saimantung hnei je abo busuk kirima singsa jeng jodi amono follow khlaya hangke abo busuk kirima singsa ngi man chini bagai tei jengno bothari simano chini poribano bothar simano abono saiman dinan bagino ang o video no ma khlaika Agartalaw jasik borok kabong mang guri wi tongo prai borok no ang borok bai kok saka borok sawo je kunung ya Tripura o phaimaiya especially parani borok an nana parao an jaiti song pajoton parao borok no bang phone khai sawo ka borok sawo chin parao le ungalak dogosika parao ungya phanongi mano Tripura o phaya panongi mano but norok nogo tongkhase nang manja yangai mano parani kok sai tong je parao phaigla khane nang parao tongi tongo nang nog bisingo tongi tongo nang manja ya phanongi mano but nang gana ginin borok we malai nai bani ni nok ni borok no bazar ko thangnai bazar chai da tong mangalak nogo achugi jodi nang bari ni mukhtang mani chai man tokha belen kapal ka je bazar thangai bermar paina hani angkhorano a bazaro je bazar bar parani je bazar bar ungo bazaro thanai jotono a bazaro je borim borok sok paikha aro gari bo phainai nini gari bo laisunai a gari je town ni bo phai tongka Agartala ni thang tongkha ba phatar a parani phatani da ngi tongkha koijona borok no bo tei guri kha a gari bo koijona passenger no borok keri khaikha a bazaro koijona borok sabo malai laikha nang guarantee ri manglak je asuk jonani bisingo sabo virus no tei berai tongkha a virus amsukke kirima singsa borok haki gande lai thangma panose cholo haki gana bache tongman phanche cholo nanga borok be sinena nangala nang gande lai thangma panose cholo ke nang abro romoi nang bazaro thangka nang abro romoi tui phekya nang abo ter phan mangla ning basago tong he nang nogo sok pai nai ni nog ni borok ma laikha ni nog borom di 4 5 jona tong a 4 5 jona no nang khorok buri khorok tamno solori rikha
abonok saimangala tak a khorok bai khorok tamni ni family ni borok parani amchani boro malaikha haino sari goi ko tabuk taisi kolomani jora bufang tala achole golpore lekha adare lekha borok bo soloka amti khaimang pura amchani soloi thangka jotono positive tam khlainai abaino parao angala khani tamon shukti tauno to angnaino jodi jeng nogo tongyawi phatoro mang angkhori tawkhale angnai abo guaranteed aboni bagino ang jotono no ma koi jao je please amone seriously na di baksa borok sai tongna je jeng tam samungni bega angkhana nai da 2 সপ্তাহ at least নক তংনানি ট্রাই খাই দি যদি সামুং অংখনাই নক তো আংনা রক মাইয়া যে সামুং ইম্পর্টেন্ট বেলে ন নাংকুং মানে হিংকে তো মা অংখরছি নাই সামুং খাইছি জানানি হিংকে বা যে সামুং খাইনি বেগ অংখতে রংনা অংকয় নরক যে ফুরো অংখর মাস্ক থুবি অংখর দি যেতে তে মাসা বরক ভাইরাস উই তংফানো নিনি বুকুং তাং হিংকে মকল বুকুং বুকুকতিছে আ ভাইরাস হাবো তত্রাও ফাই 3-4 দিন তঙ্গ আফ্রোকাই নিনি তত্রা ন জানানি শুরু খাইনাই effect খাইনানি শুরু খাইনা আফ্রোকাই নিনি হাইচুকনানি kisah lumnani besak kutung ungnani kucuknani afru chengo bon ya golongke bothop tola thanai chini lungs thangai chanani start khane ekbar lungs no start khaikya chanani ngeni ni sas kostong nai neng sas nai me angnai luma bari nai high temperature nai aboy hingke truk he borok thui the treatment chini bororo aske bango india o aske population bango ekbar jodi mos pura soloi joto nongi thanglai gangkai hospitals kuno khaimangala government kuno khaimangala nini borok asike jeng bango koijona doctor tong koijona nurse tong koijona health workers tong je nong no nainani joto na eklogi joto hospital thangkai baksa ba lama on klai thinai baksa ke nogon klai thinai ge thike bo nang saichung thigla nini gana gini ni borok nini poribani borok joto soloi thinai ge amsik jora hamya situation sogia sakang jeng mono mothagi mano bahake mothakman nogo tongai jesik mansak nang kok suka thichna kemo kari khele nile no khori mano hayake nogo no tongnan chesta khlaidi ke nogo tongfurubo ya hamke sudi tanga hinke oyashini besher se yongte bo tongphung a virus tongi thangpung abote শুনানি হিংকে হাইকে শুকে সিমেঙ্গলা হাইকে ইয়াসি বেসের পুরা হাম দিখাই শুনা নাংনাই 20 সেকেন্ড জরা শুনা নাংনাই হিংকে যে ফাতার থানাই রগনো বসাও ফাতার থাঙি সামুং পাই নগো ফাইকে হিংকে জেরু রিনো নং চুমখাবন লগলগন সুই তুকুই পাইদি হিংকে তুকু ফুরুব ইয়াকনো কাহাংকে সুই পাইদি তাঙি হিংকে ইয়াক বাইনো जों মানি তাংজাক তৈঙ্গো ফাতারগো থাংকে ব বাজার বেগ ফানো রমখা বইবে রাং ফানো সলাই লাইখা গা ইয়াকনো বেশি হিংকে আ ইয়াকনো সুইয়া উইলে নং কোনো তা জাদি হিংকে নিনি ইয়াকো যদি ভাইরাস তংখাই আবো বুকুকো থাংকাই আবো থাংচিনে নিনি langso hingke no positive ang thangsinai hingke abono nongno koimung o video no viral khaidi je nugui tongnai rok te bo norok sim chaimang kan anggalak nini gana gini ni borok no bo norok mono send khlai forward khlai viral khlai di te para rogo nangkung maning kha para ono para bising o jesek mansang no jai tining te nini dol ni yang te je sadik ti phano je borok ni sinu borok joton chadi mono spread khlai di te on news no o je corona virus no tui je kok ang samani abono spread khaidi jete joto borok no saiman thung te sotorko tong thung te government je saka abono borok khana tung te mani thung teksa kok ge khana 22 मार्च चिनी पीएम चिनी मोदी जी तम सका कर्फ्यू हुने जनता कर्फ्यू abono no mani nani angthung tangai mani nani angthung tangai omo belekhen nangkuk mani hinke je borok bjp no chajakya hinke dhit modi ni kok khana ya bo bat parse do modi ni kok ta khana di nang bonus national de haipano boje kok no saka abole nini bagai nini poribar ni bagai si abonole nang khana ya tang di ang sawana tangai bo janta curfew rikha tangai nok ni tang khodi khana salcha han hinka nok mangkhe to khana simiya daily no jesek mansak omo o virus ekdom no muthagai butharsi asak taung khordi abono ani koimung norongno haifano khana ke tangai taung khodin saka phung 7 ta ni simi horni 9 ta jora to jesik mansak tas taung khodi tangai hinke o je virus abo 12 घंटा से कथांग तंगफु hinke tabuk je public je angkhor ka borok bhiro je angkhor ka bazaro phano town o phaike rom di bus be phaike auto by tom phanong kha commander gari be phanong kha cruiser be phanong kha borok je furo achugo a bisingo no a virus ti borok guri nai botongoi tong hinke a borok je jaga o tangkha be je borok infect angkha virus manja khabor je jaga tangkha a virus aro phano kathang tong tak basnis aje stand je jaga romui ba je dekhi romui je jeng bachawi thango a jaga o joto jaga o no a virus kathang tong rugi thang
hangke kathang tong khangke bo 12 gonta se kathang tong ima ge khana tangai jengno 7 tan sim 9 ta jora ta angkho din cha jodi a virus jeng angkho yang ke jeng nok bisang ke jeng safe no jeng ban jikha phataro je jaga wo je borok ni sago ya ba je mani no jeng tangai phaika a jaga jodi virus tong kha hanga ke a virus no 12 gonta jeng 14 gonta nogo tong din chaga jeng jodi nogo tong khai abo phataron tong duk thangnai ke 12 gonta bising bo thui thanai thui thang ka hanga ke a virus pai thanai pai thang ka hanga ke chimbo sagotei phaimai yang thanai aboni bagai om belen nangkok mani please norok khana phung 7 tan simi 9 ta jora nok ni taung khodi kebuni contact ta phaidi abo hai hingke se jengbono mathagi manai buthari manai ke abo kari hingkai teisha nangkok mani kok ang je point nong no video ni last tagang kok paikha jokhon ang nong saikhnari wane o important je point no norok mutunarak di puilang kha yak shuna nangnai nogo je tongnai brong no bang saw yang mani tangjago sorry hamyo te emne buchung ongong ke abon bagai je parao mostly haduli belek ka bang ke abon bagai nong no ang koi jaw te je town no tong bong no bang request khlayo yang mani tangjago jokhon yak no shuna ni ta pok di बार-बार सालो जेसें मानसाक नों मुइतुमान खांके न याक सुदी काहां के याक सुदी 20 सेकेंड तै सेकेंड हिंगा के जे बरक फातारा अंखरो नांकुक माने सामुनि बागे फातार मा अंखरो हंके न मास्क थेपादी मास्क थेपावै अंखदी ते बरक बाय हाक चालखे तंगदी तांगे हिंके अबु खनाका जे बरक नि भाइरास अंगो बनि कुचुक खांके कफ खांके आबन जे खुक्तै बा हाइचु खांके जे किसे खुक्तै चिनि बुकुनि अंखरो आबो बरक सागो नां खांके आ भाइरास आ बरक नि सागो बो नाङै थाङो hingke ang request khlayo je borok kuchugui tongo ta kirdi no virus manja ya ko but kuchugui tongman ta weather ni bagi amting jokhon kuchugui tong khangke no aba haike kuchugdi haichu khangke bo rumal nai haichugdi yak ni jagao rumal use khadi tissue use khlaidi ব্যবহার khlaidi abo bong ya hangake aba haike haichugdi tangke abo bai jeng kun phon chaya yago hangkele jeng nangai thang ka hangke abo bai chajakti rongo onek সময় pogoi ke aba haike haichugdi aba haike kuchugdi ke logi no tissue jodi ni use khai tong khai abo ni use khabe ke log khibiri di rumal use khai tong khangke rumal ব্যবহার khai tong khangke rumal logi no shui pai di ke phatar ni phakenge joton se important rino khugoi pura tukui naga di yak ro ka hangke saf khai di boni yagulo nok bising habdi বা nok bising ni mani kunta tanga dikho tukuya sakni je poriskar anya sak haike se jeng banchiwi manai hangke ta kaisa kok hungga ke jodi lungmi tongkha nang kisa cough ungi tongkha kuchugui tongkha haijugui tongkha hangke kisa ni nok ni borok baiti buibe kisa chalen tongdi manke ka shurumo tongdi ka shurumon thudi arote borok no ta phairi di chanani nangani ni nong borok no noni ruiri na rumo hangga ke je hamya sak bithirok chawi hamya sak tangai hingke abo ongka symptoms ungi phano mano ba anya phanong mana abon bagai normal lumani phanong mena abon bagai kisa follow khlai di abono hingke ta kaise important kokung kha belai nangkuk mani kokung kha nung jefru lumui kuchugui haijugui bari sugui jefru nang sas kostong kha afrukle nang wanchuk sidi ungi phano mano coronavirus an bisingo ungi phano mano jodi nang sas kostong khangke afruke nang tam khlainai nong nang kaise number 1 a number call khlai di tei abo helpline ni number or Tripura ni tang hingke ang Tripura ni borok ni bagi sai tong jokhon Tripura ni number ang no riwi tong abono norok seina rak di jefro sas kosto ongkha lum kha sas kosto ongkha ke on number call khlai di borok no sanai nang tom khlaina nang next 0381 231 5879 o number no norok chidi ang tesa nong no repeat khai tongo 0381 231 5879 ang tesa sai tongo 0381 231 5879 abong kha number nang belena sorry hamliya sas kostong tokha hangke simisi on number no call khlai di te test ni bagai one shok di je ang positive te na positive ya coronavirus nte amshak no hongke ang jotono no je nai tong na rang request khlai je borok o video no nugui tongo ba nukha borok nang koyo bkhabai koyo je sik mansak o video no viral khai di joto borok ni arono rohonan chesta khlai di phunungnan chesta khlai di tangai hingke jotono borok saiman thung sotorkong thung te jeng o amsi kirima singsa jorao jeng jotono pal miliwi nogo tongnani chesta khlai jeng obono muthagi manthung buthari manthung o virus no te jeng gathang tongoi manthung
हामबाय।